Miss Salome Akesiu Mapakaitolo Vainuku, Miss Tonga National Rugby League. Kono wala tau olunga, koe ngatu tā uri, na e amusi pe ako kai he ne whangakui, me he tui tui atamare ni uto ua. Kono ngahi teu teu, koe whau, na e tā pe atata oia me he siare hai wala kolonga tongatapu. Kono ka wha, vesa, mo tekteki, na ngau hi pe a whi mai ia, me he ngini ngini o whalanga. Pea ko hono pule o tō mo e tōwhe, na e ukuwhi mai ia me he ana ko whakapatu mo unga one hapai veu. Kono lolo tā kai, na e ao ao mai, hono ngahi kakala e he ene whangawha e me he funga ngalu kilo, mata hau, mo e umu tangatai fo ui. Pea lote i he vai mahanga i matangi ake tonga tapu. Kono langi tau olunga, ko e taha ia o ngahi whatu taanga ai la a kua unga i whanua Queen Charlotte. Aia iloa ko e hala kua papa. E tā mohiwa i atu e kalapte mata me lo mai viti. Vinaka waka levu malo au pito me Salome Akesiu Mapakaitolo Vainuku.
O kada ke te paspasik mai. Miss Tonga National Rugby League, Salome e a ke siu mapakaitolo mai nuku.